Халбаһыылаах уонна сыырдаах алаадьыга биһиэхэ ирдэнэр кефир биир стакан, 200 грамм бурдук, биир чайная ньуоска разрыхлитель теста, биир һымыыт, туус уонна халбаһыны маннык быһабыт, сыыры маннык теркалыыбыт. Дьэ уонна миискэбитигэр Бастаан кефирбытын, сымыыппытын, бурдукпутун, онтон ол кэнтэн бу сыырдаах халбаһыыны буккуйан тиэстэ оҥорон таһаарабыт. Тиэстэ маннык хойуу баҕайы буолан таҕыста. Билигин буолла плиткаҕа хобордооххо арыыны ыһыбаан баран панкейка буһара курдук икки өттүнэн.